IFM News. IFM News. Regional. Agtultuloy iti programa ti Department of Social Welfare and Development wenno DSWD iti panang solbar iti problema iti bisin ni 𝐿𝐀𝐋𝐀𝐍 𝐆𝐔𝐓 iti walang gutong program. Sigon iti datos ti ahensya nusurogan na 7,680 ti pamilya iti 37 a munisipyo iti rehiyon a benepisyo iti programa. Iti babaen dahito nga programa 6,922 regular beneficiaryo iti makaawat iti 3,000 na food credits babaen iti electronic benefit transfer cards nga mabalin nga usaran iti akreditado ay outlet tapnon makagatang iti masustansya makan. Adamit iti 758 a beneficiaryo para iti revive component na makaawat iti 3,000 naging gana iti 8,000 pesos depende iti kasasad iti food security da. Ilalawag ti DSWD iti beneficiaryo ken napili a babaen iti naiget a benefikasyon wano verifikasyon nga inusar iti listaan ken komunidad based monitoring system iti Philippine Statistics Authority tapnon masigurado at digiti umuna matulungan ken digiti agasapulan. Damag Regional para iti IFM News siak ni Idol Shanti Papi Tatak IFM. IFM News. IFM News. Regional.